Mně furt vypadá skoro jak prvák. Já jsem teda vážně o tebe mal jinou měnku, když jsi byl u mě. Tam si aspoň robil. Ale jako byl jsem s tebou relativně spokojný. Že se týkal správania aj robot. Ale teraz jako nechápem z teba. Čo to stalo? Úplně si otočil 180 stupňov. A keď máš nějakou robotu, tak tu robotu si správ a popri tom si aj kúpni ten internet, keď už musíš teda. Ale ne v takej miere, že zo 7 hodín, čo si tu, 5 hodín si na internete. Keď odrátám prestávky, tak sa robote venuješ hodinu. Kvôli mne sem nechodíš, Kubo, kvôli mne. Mne sú vôbec ne to. Keď sem nebudeš chodiť, tvoja vec. A keď si odpravníky zoženeš, tvoja vec. Ja opravdu by si niečo spravil za ten deň.